dan cerita daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nih Nabi berkisah, barang siapa meringan-ringankan akan sembahyang, tahulah binian meringan-ringan akan sembahyang, tahulah binian mampahawai sembahyang meringan-ringan akan itu toh. Nah, mampahawai masalah sembahyang di pahawai. Maka disiksa atasnya 15. Nah 15 macam siksaan. Nah jadi bila orang mampahawai sembahyang 15 macam siksaannya kena pacangan. Dan 6 perkara di dalam dunia sudah ada adabnya. Dan 3 perkara pada ketika matinya. Dan 3 perkara di dalam kuburnya. Dan 3 perkara pada ketika bertemu dengan Tuhannya. Nah ini nih kan, orang yang mampahawai sembahyang aja. Nah ini nih 15 macam tuh adabnya sudah. Di dunia ada adabnya, hendak mati ada adabnya, di dalam kubur ada adabnya, bertemu Tuhan karena di akhirat ada adabnya. Tuh orang nang mampahawai aja belum lagi nang ada sembahyang itu tuh. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharaini amin. Langsung kabet sebelah kiri halaman 3 tuh, sebelah kiri. Sebelah kanan bismillah lah. Nah sebelah kiri patasan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awal fi uqubati tarikis shalah. Bermula bab yang pertama pada menyatakan siksa orang yang meninggalkan sembahyang. Nah ini bab yang pertama nih, siksanya orang yang meninggalkan sembahyang. Nah ini hati-hati, nya sapalik inya kada tahu pang ya. Nah, matinya am kada tahu pang adabnya nak kayak itu ya. Jika aku tahu mau aku sembahyang terus ya. Ini kebanyakannya nak kayak itu. Nah ini tahu kada tahu sudah tahu ini nih. Mau kada mau gawi sembahyang. Qala Allah Ta'ala wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakat wa dzalika dinul qayyimah. Telah berfirman Allah, dirikan olehmu akan sembahyang dan berikan olehmu akan zakat, dan demikian itu agama yang sebenarnya menurut agama Islam. Al-Quran membicarakan nangaran bujur-bujur agama Islam itu dirikan olehmu akan sembahyang, artinya gawi sembahyang. Berikan olehmu akan zakat bila ini sampai nisabnya. Demikian itu agama yang sebenarnya, agama Islam. Jadi bila orang bakaku agama Islam tapi kada sembahyang,
di sisi Allah ada dianggap Allah agama Islam. Kalau yang di sisi manusia haji Islam, KTP Islam. Tapi di sisi Allah kada sebenarnya orang itu Islam. Nah ini nih. Jadi bilanya hendak diakui oleh Allah, kita nih sebagai agama Islam, kerjakan sembahyang 5 waktu, berikan zakat kepada orang yang berhak menerimanya, bilanya sampai nisabnya. Ah ini parah, katam mau sudah nih. Bagi-bagian orang yang kada mampu nih tuh doang. Nih yang bujur-bujur agama Islam tuh. Dan telah bersabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ini sabda Nabi, bermula sembahyang itu tiang agama. Barang siapa mendirikan akan dia, maka sanya mendirikan akan agamanya. Dan barang siapa meninggalkan dia, maka serasa-rasa meruntuhkan agama. Bila orang mengerjakan sembahyang sama lawan mendirikan agamanya. Tapi bila orang tuh meninggalkan sembahyang sama lawan meruntuhkan agamanya seorang. Bila ini orang tuh hana kuat agama kerja sembahyang. Nya sembahyangnya tiangnya agama. Bilanya orang itu panyambahyang dasar kuat agamanya. Tapi bila orangnya tuh kada panyambahyang dasar kada kuat agama. Musi orang pamuasa, musi orang yang pembayar zakat, tapi kada panyambahyang, kada kuat agamanya. Nah ini nih. Nah ini sudah tahu nih hukumnya nih. Jadi bila anak kuat agama masing-masing gawi sembahyang itu tak. Anak sembahyang berjamaah bagus. Langgar ada, masjid ada, anak sembahyang berjamaah. Bilanya anak di rumah, laki ada, kalau kawan laki berjamaah. Tak paling li, bini membeli laki berjamaah sembahyang. Abahnya asik kita sembahyang berjamaah, terus saya ikan aja. Aku asal anu lagi aja. Orang yang ianya laki membeli bini. Jangan tak paling, berarti tak kuat bini agama pada laki. Tak kuat bini agama. Inya ngaran manusia nih antik. Ada juga binian dibuai laki sembahyang pas waktu melihat TV Ikatan Cinta. Oh iya lah. Dapatnya Nadine rabeh walau. Ramiannya melihat TV sambil belum lagi nih si bibini nih. Sambil isya belum lagi, ujar laki sudah dua sambil isya belum lagi nasi sembahyang. Awal-awal melihat TV Ikatan Cinta. Kalau kau ikat ikam kena juga dia. Kena Allah pengalang-alang lagi ya. Ujar nang laki amun inya habis filmnya kau tidak terguringan. Ayo kasih. Ngarang bebinian nilai lain antik-antik bebinian. Ujar nang bini ulan aku nih sembahyang angkat mul ulan. Oh kita angkat. Ayo adakah nang kayak itu binian? Anu minta manja lah. Kalau lah lapas burungnya ke mana? Apa laki menghinggat? Apa ngalih? Tahu aja kalau nang supaya agama kuat nih sembahyang tuh digawe. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hadis Nabi. Ma bainal muslim wal munafiq illa tarkis shalah. Fa in tarakaha jahidul wujubiha kana kafiran. Nah, ini bahayanya nih. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tiada berbeda Islam dan munafik, melainkan orang yang meninggalkan sembahyang. Orang Islam tuh lah, orang munafik kada beda. Bedanya tuh meninggalkan sembahyang. Jadi bila orangnya tuh Islam tapi kada panyambahyang tuh di situ sifat munafik banyak.
Jadi pebinian lain yang mana yang belum kawin cari laki nang penyembah hiang. Bila ada nih di sini banyak penyembah hiang orang ini. Nang di luar pun anak lah. Sambian Isra juga pun akan ke sini nih. Mau dudukan di warung, di jumbetan, bergenaan. Orang tidak tulakan kalunyoran, hanya malunyor dia. Baju gamis, banyak benar nih. Nah ini nih. Jadi orang Islam lawan orang munafik, bedanya meninggalkan sembahyang. Bila orang tuh meninggalkan sembahyang, munafik itu sudah tuh di sisi agama Islam enggak? Bagus orang penyembahyang juga kalau adabnya tuh orang yang meninggalkan sembahyang, kisah orang bahari ini kisah nyata. Orang tuh kada penyembahyang pas mati itu dimandi orang sudah, dikapani orang sudah, dibawa orang ke langgar hendak disambahyang akan orang. Nyangaran orang madule, orang mati di buka langgar itu ada yang betandul di atasnya ditutupi lawan bacaan apa itu tak ayat kursi kah nanti warna apa hijau kan tutupi lah. Nah besar sudah beritaan orangnya sudah besar. Jadi nang si imam ini ujar si imam Allahu Akbar begagah nah bergerak awaknya gerak nah bergerak. Ujar si makmum nih di belakang nah mati bergerak. Usia ini hidup pula. Usia hidup nih. Jadi udah si makmum, mam hati-hati mam hati-hati. Kami bukahan mamai lah, kami bukahan. Udah si makmum, jangan buka dulu ada nih aku. Udah si makmum, habis deh tahu berarti sama dia. Ayo bergerak nah kayak nang berapa bangunjur bergerak bang sabigian awak bergerak. Tapi kadang-kadang berpuat bergerak tadi mulai kepala sampai betis bergerak terus tapi kadang berpuat tubuh madangnya di luar nih ujian nang sekong mati jadi hantu kan mati jadi hantu ada kita hadangi dulu bilainya berpuat kita pukuli karena hantu anda dipukuli kebanyakan manusia kalah dia hantu lawas mahadangi bergerak terus kan bergerak ada berpuat dia ujar nang sekong cari ipang jingok bang dulu ada nang wani aku masuk ke dalam musala bergerak terus kok sekalinya ada nang wani mau ungkap kainnya imbah diungkap bawa kajutan mau ungkap sambil buka sekalinya jadi mulai kepala mau ungkap ngaranang tutup tuh ditariknya apakah berarti sambil buka tuh berat sambil buka sekalinya mayatnya itu dililit oleh ular sebagian awak ular sawah pantas saja orang sawahnya mengapit terus bergerak terus kapitan ular sawah ayo imbah maliatnya itu bangsa bana ular bangsa kalinya sangkuti orang mati jadi hentuk aja kawan ayo ujian nang seikong ambil kayo kita pukuli ularnya di kuis kan pacul ularnya anak dipukuli karena mayat nih ribu mau patahan tulang jadi kayak apa di anu kepalanya supaya nang tak ampih belilit pas kawak manu kepalanya udah nganuakan sudah ditindihi sudah lawan orang kayu lalu nang kawan nang seikung anak memukul imbah anak memukul sekalinya berucap pula ucapannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bingung orang beretan ular bisa berucap lalu pulang berucap ular ujar ular kenapa ikam anak memukul aku manusia aku nene ujar ular lilit manusia nene malilit si mayit ini bukan kehendak aku tapi Allah yang menyuruh untuk mengadab si mayit ini ujar si ular kurang berucap aku disuruh mengadab mayit ini malilit diinya karena inya hidup di dalam dunia kada mau sambahyang jadi lilit ular itu tuh di dalam dunia aja ada adabnya tuh bahari tahu wayah ini
Jadi umbah itu ya nang manusia banyak sambahyangan terus itu terbukti cakawai ini dibuktikan mau bilang habis sekampungan tuh masjid langgar hibak tapi wai ini kan dibuktikan lagi kenapa? Karena kekuatan iman haji lagi. Bila orang tuh kuat iman magawi sambahyang. Bila orang tuh lama iman kada tagawi sambahyang. Nah itu rahasia Tuhan kadema membuktikan di zaman kita wayah ini kekuatan iman haji lagi. Nah jadi kakan-kakannya jangan kada sambahyang lagi. Dan jika ditinggalkan pada hal munkar akan wajibnya adalah orang itu kafir, na'udzubillah. Bila orang tuh meninggalkan sambahyang lalu inya berucap bahwasanya sambahyang ini kada wajib ujarnya, lalu kada digawinya sambahyang hukumnya kafir sudah. Sambahyang ini wajib, nang wajib dipadahkan kada wajib kafir jadinya ini. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan cerita daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam nih, Nabi berkisah, barang siapa meringan-ringankan akan sembahyang, tahu lah binian meringan-ringan akan sembahyang, tahu lah binian mampahawai sambahyang meringan-ringan itu toh. Nah, mampahawai masalah sambahyang di pahawai, maka disiksa atasnya 15. Nah 15 macam siksaan. Nah jadi bila orang mampahawai sambahyang 15 macam siksaannya kayak pacangan. Dan 6 perkara di dalam dunia sudah ada adabnya. Dan 3 perkara pada ketika matinya. Dan 3 perkara di dalam kuburnya. Dan 3 perkara pada ketika bertemu dengan Tuhannya. Nah ini nih kan orang yang mampahawai sambahyang aja. Nah ini nih 15 macam tuh adabnya sudah. Di dunia ada adabnya, hendak mati ada adabnya, di dalam kubur ada adabnya, bertemu Tuhan kena di akhirat ada adabnya. Tuh orang nang mampahawai aja belum lagi nang ada sambahyang itu tuh. Maka menyembah sahabat, maka sembah sahabat, arti sembah di situ bertakun. Maka bertanya sahabat, anu siapa bertanya? Ya anu Rasulullah. Ya Rasulullah, sahabat bertakun, apa siksa yang di dalam dunia ini? Maka sabdanya, nah ini Rasulullah menyampaikan adabnya di dalam dunia kan, nang orang maringanakan sambahyang memperinteng. Pertama-tama diambil oleh Allah Ta'ala akan berkah daripada umurnya kada berkah. Nih adab di dalam dunia, bila orang mampahawai nih, belum lagi nama meninggalkan, hanya mampahawai, diambil oleh Allah Ta'ala berkah umurnya. Kayak apa yang mengetahuan kita berberkah kadanya umurnya. Mengetahuan kita berberkah kadanya umur, bila kita umur umpamanya 60 tahun, kita kira-kira akan nih, aku hidup umur 60 tahun, dihitung seorang. Selama aku hidup sampai 60 tahun, apakah aku banyak bagawi-gawian yang baik atau banyak gawian maksiat? Bila ini selama hidup sampai 60 tahun banyak gawian baik, berarti umurnya itu berkah. Umur 70 tahun umpamanya, selama hidup di dalam dunia banyak menggawi kebaikan, berarti umurnya berberkah. Nang umur kada berberkah, umur umpamanya 80 tahun, mulai awal sampai mati kada mau sambahyang,
kada mau berbuat baik berarti menunjukkan umurnya tuh kada berberkah. Gawiannya tuh selamanya hidup banyak gawian yang kada baik. Meninggalkan sambahyang tuh baik kadakah? Kada baik kada. Menyambati diurang baik kadakah? Kada baik. Pokoknya hidup di dalam dunia umpamanya umur 80 tahun gawiannya selamanya hidup banyak nang kada baik menunjukkan umurnya kada berberkah. Panjang umur 80 tahun. Ini umpamanya umur umpamanya 40 tahun. Mati umur 40 tahun umpamanya mati. Tapi nya selamanya hidup banyak berbuat kebaikan. Berarti menunjukkan umurnya itu berkah. Mana hakunnya? Hakun hundap umur kah? Hakun panjang umur kah? Amun hundap beberkah umur, amun panjang kada beberkah. Hakun yang mana? Beginian. Umur umpamanya 20 tahun mati. Tapi nya selama nang 5 tahun itu toh, mulai nang berapa? Mulai 16 tahun itu toh, gawian sambahyang terus kada tinggalkan sambahyang sampai umur 20 tahun mati. Wah, muda aja umur tapi gawiannya umat luar biasa. Ada bebinian nih, kurang lebih umurnya kamu kada 17 tahun atau 18 tahun bebinian nih. Bujang orangnya, besar bungas mancilang moha. Mati orangnya umur ya kurang lebih 17-18 tahun mati orangnya. Setahun sudah imbah mati. 2 tahun sudah. Pas dalam 2 tahun kuitannya tamimpi. Kuitannya tamimpi. Tamimpi itu rupanya kada hancur, masih bagus. Lawan pulang nang anak minta tabukakan kubur, bah, tabukakan kubur ulun bah. Tabukakan bah. Lalu jangan kuitan di dalam mimpi anak napa? Matinya anak ditabuk, anak membuktiakan orang nang hidup. Bahwasanya orang nang sambahyang, maamalkan sambahyang 5 waktu jasadnya kada hancur. Lawan orang nang maamalkan sambahyang sunat tahajud, kada hancur juga jasadnya memang buktiakan supaya orang tuh kalau pindah kepingin anak menggawi bah tabuk bah. 2 tahun sudah nang silam tuh meninggal anak. Tabangunan membawa kuitannya anu keluarganya ditabuk, hakun menabuk kubur itu lah. Sekalinya umbah ditabuk kubur sampai takamayat tuh diangkat dibuka dasar mancilang muha masih kada ada ubah sedikit-dikit. Nang kayak apa inya hidup rupanya karena apa? Rupanya pindah berseri-seri nang kayak apa pindah nang muha nang pindah sigar masih lah. 2 tahun sudah dipatak di bawah tanah sampai bersih muha kada ubah-ubah. Ayo luar biasa ditakuni orang kenapa abahnya si anu mati anak pian kada ubah nih selama 2 tahun sudah meninggal. Rupanya ujarna kuitan anakku selama inya hidup kada biasa meninggalkan sembahyang. Mulai inya sudah cukup umur toh digawinya taruh sampai yang 5 waktu lawan pulang inya katujuh manggawi sembahyang tahajud di tengah malam. Anaklah maka itu gawi ngalih kada. Ayo kada hancur leh bebinian ngalih dicari bebinian nang kayak itu tuh kada hancur bah leh. Nah sedikit lagi nah. Nah jadi sahabat tadi betakun anu Rasulullah, ya Rasulullah apa-apa siksa yang di dalam dunia. Nang pertama ujar Rasulullah diambil oleh Allah Ta'ala akan berkah daripada umurnya. Nang kedua siksa nang di dalam dunia ujar Rasulullah diambil oleh Allah Ta'ala akan berkah daripada rezekinya. Rezekinya kada berkah. Ya nang timbul duit kada berkah itu tak. Mengetahuan itu duit kita berberkah kadenya atau mengetahuan lah hanya betakan nih jadi bisa maniring-niring enggak. Kalau pang orang nang dapat duit cepat habis duit belum tentu lagi mana belum tentu lagi itu kan apa nih kakak berberkah barangkali itu berkah no itu tuh juga ini bilanya duit tak ke tangan sudah apa yang dia kada kawan habis yang wah ini dia duit kada berberkah aja. Nah bukannya kayak itu pang.
Nangaran duit beberkah adanya itu, umpamanya kita dapat duit, nang mana buat pegawai dapat duit, maunya gajian nih. Pokoknya ada bisi duit. Nangaran yang beberkah duit itu digunakan duitnya untuk dalam keadaan baik. Disumbangkan sagen ka masjid kah, disumbangkan sagen ka majlis taklim kah, itu tuh. Habis langsung digaji oleh bos duit umpamanya 1 juta, dia beriakannya langsung di jepanya duit 1 juta, diberiakannya langsung anu diurang. Berkah duit 1 juta itu tuh pulang. Ini yang nggak sampai duit ke tangan, kada kerasan habis gitu. Aduh berkah duitnya, bukannya kayak itu Bang. Nah jadi mengetahuan duit kita berberkah, usaha kita berberkah, bila inya sudah ada duitnya, lalu kita kira akan nih duitnya itu kemana menggunakan. Bila inya digunakannya dalam keadaan yang baik, yang diridai oleh Allah, berberkah enggak. Musih duit nang membaca Yasin di bawahnya, nu karmalaga, ayo berkah duitnya. Mesti duit nang menjaga kubur 3 hari 3 malam dibawanya ke HBI, ada berkah duitnya, pada gawiannya bagus kalau tak. Nah ini mesti begawi betul berat, tapi inya gawiannya sampai yang terus. Nah walaupun bilainya gajian, ada jatah orang fakir miskin diberinya barang lain. Pokoknya bilainya boleh pas waktu gajian boleh diberinya. Ada nang buat orang fakir miskin atau anak yatim ka 10.000. Gajian boleh diberinya, ada yang buat orang fakir miskin atau anak yatim ka 10.000. Tiap kali gajian diberinya harus, jadi berkah duitnya itu tuh. Pokoknya gawian, bilanya gawian apanya aja, bilanya hendak berberkah, gawiannya kah, duitnya kah, bila hendak berberkah, sambahyang 5 waktu jangan ditinggal. Jangan ditinggal, gawian apa? Menurih kah, jangan ditinggal sampai yang 5 waktu. Kebanyakannya sampai yang subuh ditinggal. Kenapa? Besi sikap tulak sampai yang subuh ada. Ini banyak nih. Sampai hilang dulu, ayo anak kado wiritan. Sorry pernah sebenarnya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah Akbar. Allah Akbar. Menuju malaikat apa nih? Apa aja malaikat ya kan? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya Allah ya Rabbil alamin. Ulun menuntut rezekimu ya Allah. Berikan ulun rezeki halal ya Allah. Alhamdulillah alamin. Ambil buta, ambil oleh jempure, ambil handuk. Wah, ya sudah tuh. Maka bakadep hepal ambil. Sakali Pak tak ambil utang bini sakali. Ambil bini. Aduh bini mah anak bihan utang kemana kah dia? Ini nyaman kalau lakian handuk yang tidak halus jadi kawa mano dengan makan kabulu. Jadi bilainya bila ada beberapa bilanya ada bepalos di lawan handuk itu kalau khususnya nganukaran khusus. Ini kada bilanya bepalu ulang baju di nganuk mah kada boleh. Bilainya bepalo lalu digusuk lawan baju ada nang diewak digusuk itu tuh kada boleh hukumnya. Tapi kada boleh di sini bukannya haram, kada bolehnya apa? Bisa mewarisi fakir itu tuh. Jadi bila tapalu jangan malah lawan baju nang diewak, balik aja. Malah tiap lagi hingos. Jadi bilanya bepalo. Jadi paluh itu digusuk lawan baju nang ada di ewak, nang mariket di ewak nih, lawan tangan baju kak. Pokoknya mewarisi fakir. Tuh ada di kitab taklim tuh ada kayaknya tuh. Tapi para manatan nggak diingat lagi, punya asa ada ingatan gitu tuh. Makanya lakian nih nukar anduk nang halus dengan angka guluk gitu tuh. Nah kayaknya pulang nang ketiga, adab daripada di dalam dunia diambil oleh Allah Ta'ala namanya yang soleh. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita di sini berkah membaca qul huwallahu ahad 2000 kali kurang lebih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memeliharakan yang bernama Utsman bin Ali Murrah dan Hajah dan Askani
bin Haji Agus, mudah-mudahan mereka terpelihara daripada api neraka. Dan lagi mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, disiapkan badan, dijauhkan daripada bala dan bahaya, dan dijauhkan daripada api neraka juga. Mudah-mudahan dosa kita diampuni, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa laki-laki kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru kita. Mudah-mudahan kita di sini tak kumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta orang-orang soleh dan beserta para aulia Allah. Dan lagi mudah-mudahan kita di sini berkah membaca qul huwallah beserta zikir dan menuntut ilmu. Mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iya kan. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, kulluha minal hadirin. Allahumma razzaqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.